السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة SVM ماروك. دونك مازال مكملين السلسلة ديالنا ديال بيو سناب. هذا الفيديو الثاني في لي زوزيد. دونك شفنا في الاول لا ليزون اوزيديك، هضرنا على ليزون اوزيديك وهضرنا اون جينيرال على لي زوزيد. دونك شفنا الفرق ما بين لي زولوزيد ولي زيتيروزيد. دابا غادي ندخلوا لو ديتاي. دونك غنشوفوا لي زولوزيد. كما قلنا لي زولوزيد هما لي زوزيد اللي كيكونوا مكونين غير من لي زوز. كيكون اون سيري ديال لي زوز ملاصقين مع بعضياتهم كيعطيونا لي زولوزيد. دونك هاد لي زولوزيد دونك على حسب لو نومبر ديال لي زوز كي كومبوز كنفرقوا ما بين لي زوليغوزيد وما بين لي بوليوزيد. دونك لي زوليغوزيد كما شفنا في لي بروتين. دونك كيكون عندنا لي زوليغوبيبتيد اللي كيكون فيهم ان نومبر ريدوي جينيرالمون ما بين 2 حتى ل 10. دونك من بين 2 حتى ل 10 كنهضروا على لي زوليغوزيد. ما بين اكثر من 10 كنهضروا على لي بوليوزيد. دونك بولي كتعني بليزيور، اوليغو كتعني يعني ان نومبر ريدوي. دونك هاد لي زوليغوزيد كيتسموا ايضا لي زوليغوساكاريد. Oligosaccharides. Ce sont des zoolosides constitués de 2 à 10. Donc 2 à 10 os ملاصقين مع بعضياتهم، soit des os soit des dérivés ديال les os. Alors هنايا في الكور غادي نشوفوا une étude على quelques exemples ديال les oligosides وناخذوا منهم بعض المعلومات. Donc, les oligosides, on trouve quelques diholosides. Donc, les diholosides, يعني composés de 2 os. J'ai un di, يعني 2. Donc, on a 2 os liés. ما بيناتهم. Alors, في هاد les diholosides, كاينين 2 types. Donc, كما شفنا في les ozidiques, كاينين les sucres réducteurs ou les sucres non réducteurs. Donc, les 2 diholosides, نشوفوا les diholosides réducteurs. Donc, ce sont des oligosides où l'un des os est engagé dans la liaison osidique par son hydroxyle hémiacétalique. Tandis que l'hydroxyle acétalique du deuxième os est libre. Dans le cas, c'est la liaison osido-ose. Alors, les diholosides non réducteurs. Un exemple, c'est le lactose. Le lactose. Donc, le lactose, c'est un sucre naturel. Donc, il s'agit d'un diholoside naturel. Il existe dans le lait. Donc, comme on sait, le lactose est dans le lait. Alors, هاد اللاكتوز مناش كيتكون؟ هو une combinaison ما بين deux os اللي هو الجلاكتوز والجليكوز. دونك ها هو عندنا الجلاكتوز هنايا et le glucose. Ils sont liés. Le galactose, donc le groupement carboxylique ديال plutôt le groupement OH semi-acétalique ديالو il est engagé dans la liaison. Ou le galactose ou le glucose il est lié avec son carbone numéro 4. Donc, هذا il est engagé, donc وهذا عنده OH libre. Donc, هذا la liaison il est de type ozido-ose ou la ozale-ose. Donc, la nomenclature ديال هذا le lactose إلا بغينا نهضروا فيها على لو ديتاي كما شفنا في الفيديو الأول. دونك كنديطايو لو ماكسيموم. دونك قلنا كنشوفوا لا نوميري l'appartenance à la série DOL, le type de le noyau, ou spirane ou la furane, même gars donc les infos quand donc fait le cas on a le galactose, un noyau pyrane, il est la numérée alpha, il est de la série T. Aussi dit le galactose, le type de la liaison elle est entre le carbone numéro 1 et le carbone numéro 4. Donc, c'est le alpha.
Donc هذا غادي نسميوه le alpha D galacto pyranosile. في التسمية كنحيدو لو سوفيكس اوز كنردوه اوزيل ولا بيان اوزيدو بحال دونك ونديرو 1 4 هكا اونتر بارونتيز اللي هي ا. هنايا ما عندناش لانفورماسيون على لا نوميري، دونك ما غاديش نديرو واش الفا ولا بيتا. سي لو دي غلوكوز، دونك دي غليكو بيرانو، دونك غليكو بيرانو بيرانوز حيت لو اش ديالو ليبر. الوغ الدوزيام انفورماسيون اللي غادي نستافدوها من هذا لو كور هذا هي لي زونزيم كي كاتاليز ليدروليز ديال هاد لي اولوزيد ou bien les osides en général. Donc l'enzyme qui coupe هاد la liaison osidique généralement كتكون هي السميه ديالها بحال السميه ديال لوز qui est engagé في la liaison par son carbone numéro 1, c'est-à-dire par son OH semi-acétalique. Donc في هاد لو كا عندنا لو galactose, le alpha galactose. Donc هاد l'enzyme اللي غادي تكون هنايا c'est alpha galactosidase. Donc c'est l'alpha galactosidase. Le suffixe ase qui يعني enzyme hydrolytique يعني qui coupe. Donc هاد l'enzyme من السمية ديالها donc l'alpha galactosidase galactosidase. Donc c'est une enzyme qui hydrolyse le alpha galactose. Une fois que l'alpha galactose est engagé dans une liaison osidique, il coupe. Donc je vous d'autres exemples pour le deuxième exemple c'est le maltose. Donc le maltose c'est un diholoside mais il est non naturel. Donc le diholoside il est obtenu par l'hydrolyse de l'amidon ou du glycogène. Donc هذا ما كاينش في لا ناتور زعما هكا كيتسانتيزا، مي ملي كتكون ليدغوليز ديال لاميدون ولا ديال الجليكوجين كيقدر يعطينا في الريزولتا لو مالتوز. دونك هذا لو مالتوز باش مكون من دو غلوكوز. دونك تا هو c'est un sucre non réducteur, plutôt un sucre réducteur. Donc le premier glucose il est engagé par son carbone par son semi-acétalique. Le deuxième carbone il est engagé sur le carbone numéro 4 ou un OH libre. Donc c'est un sucre réducteur. Donc نشوفوا تا هو التسميه ديالو كما قلنا كنبداو ديما بالكوتي نون ريدكتور vers le côté réducteur. Donc فهاد لو كا عندنا c'est le bêta. Donc هذا c'est le bêta déglucose. Le cycle pyrane ما بين 1 et 4. Donc c'est ça, donc c'est le bêta déglycopyranosile 1 4 ما عندناش لا نوميري. donc c'est le 1 4 T glycopyranose. alors l'enzyme دابا اللي كيكوب هاد لا موليكول هادي كما قلنا l'enzyme كتكون هي تابعه السميه ديالها كنسقوها من السميه ديال لوز اللي مونغاجي في لا ليزون اوزيديك par son carbone par son OH semi-acétalique. Donc في هاد لو كان c'est le glucose, il est de la série bêta, la numérée est plutôt bêta. Donc c'est le bêta glucosidase. Donc c'est le bêta glucosidase.
هذا le deuxième exemple, c'est le maltose. Je fais un autre exemple. L'autre exemple, c'est célobiose. Donc, célobiose, c'est un dioloside non naturel. Il est obtenu par l'hydrolyse de la cellulose. Donc, la cellulose, qu'est-ce qu'on a? Les végétaux. Donc, forme de réserve, on va les polyosides. وهاد لا سيلولوز ملي كنديروا لها ليدغوليز كيقدر تعطينا كوم ريزولطا هاد السيلوبيوز. دونك السيلوبيوز تا هو ستا سكر ريدكتور عنده ان سيمي اسيتاليك ليبر. تا هو كاينين دو غلوكوز دو موليكول دو غلوكوز. الاول دو تيب الفا دونك لا سيري الفا لا نوميري الفا بلوتو engagé son semi-acétalique ملاصق مع le deuxième glucose في le carbone numéro 4. Donc نشوفوا السمية ديال هاد donc هاد فهاد لو كار يكون سي لو الفا دي gluco بيرانوزيدو باش ندير هاد السمية هادي. donc بيرانوزيدو سواء نقدر ندير اوزيدو كوم نقدر ندير اوزيل. دونك هاهي باش تعقلوا عليها لي دو صالحين. دونك 1 4 دي ما عندناش لا نوميري. دونك دي غلوكو بيرانوز. الوغ دابا نشوفوا لي سكر نون ريدكتور. في لي ديولوزيد نون ريدكتور كيكون كيما السميه ديالهم دونك نون ريدكتور لي دو ما عندهمش شي او اش ليبر. دونك لي زوز ملاصقين بلي او اش سمي اسيتاليك ديالهم. الوغ دونك لي دو اوز سون liés par leur fonction imiacétalique. يعني بجوجهم ملاصقين بهذوك لي او اش porté par le carbone 1 ou le carbone 2 في le cas ديال في النويو فيرال. Alors نشوفوا عاوتاني des exemples. L'exemple le plus connu هو le saccharose. Donc saccharose سانيدا ولا donc le sucre de table. Donc c'est un sucre naturel. Elle est extrait de la canne à sucre et de la betterave. Donc كاين في لا ناتور كيكون في القصب السكر ولا في السمندر السكري. دونك هاد لو سكر كيفاش داير؟ دونك سي ان سكر نون ريدكتور. دونك ها هو. دونك مناش مكون من دو اوز. دونك الاول هو الجلوكوز بلس فركتوز. لي دو موليكول ملاصقين بلو كربون بالاو سيمي اسيتاليك ديالهم. دونك لو كربون انوميريك ديالهم. الوغ بغينا نديرو السميه ديالو. دونك في هاد لو كا دونك عندنا لو غلوكوز دو لا سيري بيتا وعندنا لو فركتوز بلوتو لا نوميري بيتا و فركتوز انوميري الفا. الوغ عندنا في السميه ديالو سي لو بيتا بيتا دي gluco glucopyranosyle le 1 2 donc هذا pyran le carbone 1 ou le fructose le carbone numéro 2 donc 1 2 هذا alpha D furanoside عفوا fructofuranoside اوزيد. دونك هو اوزيد. دونك انغاجي l'enzyme qui peut copier. قلنا l'enzyme ديما كتكون مشتقه من السميه ديال لوز اللي engagé بسون كربون انوميريك. في هاد لو كا لي دو engagé بلور كربون انوميريك دونك بلي سمي اسيتاليك ديالهم. دونك في هاد لو كا دو زونزيم كي بوف كوبي هاد لا ليزون هادي.
l'enzyme الاولى c'est la bêta glucosidase ou bien l'alpha fructosidase. Les deux peuvent copier هاد la liaison هادي. donc عندنا البيتا glucosidase ou bien l'alpha fructosidase. Les deux enzymes peuvent copier peuvent hydrolyser la liaison. Un autre exemple, c'est le trialose. C'est un sucre non réducteur naturel qui contient les champignons, les bactéries, quelques bactéries, et dans les molymphes quelques insectes. Donc, le sucre a un pouvoir sucrant قل من السكروز وكيتستعمل في l'industrie agroalimentaire. Donc, la structure ديالو هي هذه. Donc, il est composé de glucose. Donc, بجوجهم de la série alpha وبجوجهم engagés leur carbone asymétrique, leur carbone anomérique plutôt. Donc, les OH semi-acétalique ديالهم. Donc, السمية ديالهم donc تكون نسيت ما خليتش بلاصة باش نكتب. دونك نكتبها هنايا معليش. دونك نكتب سي لو الفا دي. دونك هذا glucose. دونك النويو بيران gluco pyrannosyl alpha D glucopyranosyl 1 donc alpha D glucopyranoside alors l'enzyme qui peut copier la liaison بجوجهم c'est les mêmes molécules. Donc l'alpha glucose donc تكون l'alpha glucosidase. c'est l'alpha glucosidase هي l'enzyme qui peut couper la liaison هذه. Donc آخر exemple في les oligosides c'est le raffinose. Donc هذا شفنا دابا les diolosides. دابا هذا c'est un trioloside. هذا فيه 3 molécules. Donc le raffinose فيه 3 molécules. لاحظتوا هنايا هاد la molécule هذه فيها glucose et fructose اللي هي اللي شفناها في les diolosides هي السكروز. Donc c'est la même. Donc le glucose plus fructose, le bêta glucose مع الالفا فركتوز وزيد عليهم une molécule اللي هي الجلاكتوز. دونك سي بيتا جلاكتوز ملاصق بالو كربون ان ديالو. دونك حتى هو لو رافينوز كامل الي نون ريدكتور حيت ما فيه حتى OH سمي اسيتاليك ليبر. دونك هنايا لي زونزيم كي بوف كوبي. Donc c'est le galactose, le bêta-galactose. Donc c'est le bêta-galactosidase. وهذه c'est la même بحال اللي في الفركتوز بحال اللي في السكروز راه شفناها قبيلات. دونك التسمية ديالها دونك نشوفوها c'est le galactose. Donc noyau pyrane, série bêta, donc c'est le bêta D galactopyranoside, pyranosido, bêta D glycopyranosyl ou bien pyranosido et alpha D fructofuranoside. دونك انا نخليكم نتوما تكتبوها باش نيت تدربوا عليها باش نشوفوها من بعد ان شاء الله في لي زيكزيرسيس. دونك هذا هو الفيديو ديالنا. من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا
شفنا دابا لي زوليغوزيد، من بعد ان شاء الله نشوفوا لي بوليوزيد.